Tapi waktu saya kecil dulu, nenek saya selalu 1 minggu sekali ranjang, bantal segala macam dibawa ke depan halaman, digebukin tuh, pakai gebukan yang rotan tuh, yang seperti kembang itu. Pok kelihatan tuh kita kalau itu, wah ini kok ada debunya banyak sekali tuh. Pok depan belakang itu terus dijemur, ranjang digebuk, pok ranjang digebuk, bolak balik digebuk, dibiarin dijemur. Terus dia kan dulu kan yang namanya ranjangnya itu bukan dari per-per kan, kayu atau besi. Kayu atau besi, ambil minyak tanah, disemprotin tuh ujung-ujungnya dikuasin sama minyak tanah. Atau dikasih itu dok yang pakai ada putih-putihnya dulu apa ya, dan juga bisa dok ya? Oh bisa, tapi minyak tanah aja cukup. Kayak minyak tanah, dan kadang-kadang kita masih temu tuh di antara papan-papan kayunya itu ada binatang yang kelihatan setengah senti lah ukurannya, hitam-hitam. Dipiara tuh dok. Namanya tumbila kalau orang orang Bogor, orang Sunda bilang tumbila. Tumbila atau kita bilang bangsat. Iya. Bangsat loh, itu binatang itu. Dan itu dulu waktu kecil saya banyak, tapi sekarang nggak ada. Kalau dia tuh tinggalnya di situ. Kalau kita tidur, dia ngisap darah kita seperti kayak nyamuk. Dan kalau dia udah ngisap darah kita, dia gendut, isinya darah tuh. Dipites dah udah. Nah itu kalau kita kuasin begitu, dia pada mati, Fengge. Nanti mau ditanya, setiap minggu kayak begitu. Itu adalah salah satu cara untuk mencegah supaya nggak terjadi itu. Nah, tetapi dengan digebuk-gebuk itu debu-debunya hilang. Nah, sekarang di seluruh dunia tuh orang sudah tahu yang orang namanya sering melel di pagi hari, hidungnya ngocor, batuk-batuk, sesak napas pada waktu tidur, itu sebagian besar terjadi karena di debu yang ada pada bantal, pada jok, pada spray adalah debu-debu yang di dalamnya ada kutu tadi. Nggak pernah dibersih. Simak cerita selengkapnya di YouTube channel X Undercover dan jangan lupa di-subscribe.